よかった。さあ、どうぞ。Give me a key. あ、そう。どれがいい？ジャララマラバジャビハリジャララマラバジャビハJanna bala ba girivana jari Janna bala ba girivana Yasodanandana Braja Jandurajana Yasodanandana Braja Jandurajana Yamuna Tira Vanachari Yamuna Tira Vanachari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Gopi Jana Balaba Girivana Jari Gopi Jana Balaba Girivana Jari Yasodanandana Braja Janurajana Yasodanandana Janurajana Yamuna Tira Vanachari Yamuna Tira Vanachari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jai Gaur Premananda Hari Hari Bol. So what verse are we on today? 43. Huh? 43. 43? 43.
Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. So we're on Canto 7, Chapter 4, Text 43. 今日はシュリマッド・バガバタム第7巻第4章43節です。And the title of this chapter is Hiranyakasipu Terrorizes the Universe. この章のタイトルはヒラニャカシプーが宇宙を脅かす。As all good demons do. Tasmin Mahabhagavate. Tasmin Mahabhagavate. Mahabhage Mahatmani. Mahabhage Mahatmani. Hiranyakasipu Rajan. Hiranyakasipu Rajan. Akurad Agham Atmaje. Tasmin Mahabhagavate. Mahabhage Mahatmani. Hiranyakasipu Rajan. Akarad Agham Atmaje. Right, those all. Tasmin Mahabhagavate. Tasmin Mahabhagavate. Mahabhage Mahatmani. Mahabhage Mahatmani. Hiranyakashipu Rajan. Hiranyakashipu Rajan. Akarod Atmaje. Akarod Atmaje. Tasmin Mahabhagavate. Tasmin Mahabhagavate. Mahabhage Mahatmani. Mahabhage Mahatmani. Hiranyakashipu Rajan. Hiranyakasipu Rajan. Akarod Agham Atmaje. Akarod Agham Atmaje. Tasmin Mahabhagavate. Tasmin Mahabhagavate. Mahabhage Mahatmani. Hiranyakasipu Rajan. Akarod Agham Atmaje. Anyone else? Mahabhagavate. Tasmin Mahabhagavate. Mahabhage Mahatmani. Hiranyakashipu Rajan. Akarod Agham Atmaje. On the internet? Tasmin Mahabhagavate. Tasmin Mahabhagavate. Mahabhage Mahatmani. Mahabhage Mahatmani. Hiranyakasipu Rajan. Hiranyakasipu Rajan. Akarod Agham Atmaje. Akarod Atmaje. Word for word. Tasmin. Unto him. Kareni. Karini. Mahabhagavate. An exalted devotee of the Lord. 主の高められた献身者に Shuno Takamerarita Kenshan. Mahabhage. Most fortunate. 最も幸運な Motamo Kauna. Mahatmani. Whose mind was very broad. 心が非常に広い人 Kokoro ga hijoni hiroi hito. Hiranyakasipu. The demon Hiranyakasipu. 悪魔ヒラニアカシプは Akuma Hiranyakasipu wa Rajan. O king.
お王様、 O Sama, Akarat, Akarat, performed, formed, 実行した、 Koshta, Agham, Agam, very great sin, very great sin, 非常に大きな罪を John Ogina Sumyo, Atmaje, Atmaje, to his own son, to his own son, 自分自身の息子に Jiyun Yishi no Musukoni. Translation and purport by His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada. My dear King Yudhisthira, the demon Hiranyakasipu tormented this exalted, fortunate devotee, although Prahlad was his own son. プラブパーダによる翻訳です。我が愛するユディシュトラ王様、悪魔ヒラヌヤカシプは、プラフラーダが自分の息子であるにもかかわらず、この高貴で幸運な献身者を痛めつけました。翻訳終わり。Purport. When a demon like Hiranyakasipu, despite his elevated position due to severe austerities, begins to tease a devotee, he begins falling down, and the results of his austerities dwindle. One who oppresses a pure devotee loses all the results of his austerities, penances, and pious activities. Since Hiranyakasipu was now inclined to chastise his most exalted devotee's son, Prahlad Maharaj, his opulences began dwindling. 解説です。ヒラヌヤカシプのような悪魔は、厳しい苦行によって高い地位を得たにもかかわらず、献身者をいじめ始めると堕落し始め、苦行の結果は低下する。純粋な献身者を圧迫する人は、苦行と禁欲と敬虔な活動の結果をすべて失う。今、ヒラヌヤカシプは最も高貴な献身者である息子のプラフラーダ・マハーラージャを摂関するようになったので、彼の芳醇さは低下し始めた。The end of the purport. Thank you. Om Ganatamirandasha Gananjana Salakaya Chaksu Militam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Om Vishnu Padaya Krishna Prastaya Bhutale Srimakti Bhakti Vedanta Swaminiti Namane Namaste Saraswati Devi Gauravani Pacharane Nirvishesha Sunyavadi Pasatya Deshacharane Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasadi Gaur Bhaktivinoda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Panchakapa Tarubhyascha Kripa Sindhu Bevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha. So Narada Muni is continuing to narrate the story of Prahlad Maharaj and Hiranyakasipu to King Yudhisthira. ナラダムニはユディストラ王様にヒラニャカシプとプラダマハラジの話を続けています。And in this verse, it's mentioned that Hiranyakasipu, now he's beginning to torment or abuse Prahlad Maharaj, who's an exalted devotee. で、この説では、そのヒラニャカシプはより高まった敬愛者であるプラダマハラジをここでいじめ始めました。虐待し始めました。And it's particularly a grievous sin because not only is Prahlad Maharaj a great devotee, but he's the son of his father. で、これは特にその重い罪だと。というのは、プラダマハラジがその高い
高貴な献身者であるばかりでなく、彼は自分の本当の息子だったわけですから。So in human society, child abuse is abhorred. You know, it's a universal で人間社会の repulsion, right, for a normal human being that is somewhat advanced in consciousness. そのより高い意識のある人間にとって、この人間社会の中で、そういった自分の息子を虐待するということは非常に重大なことです。But it's even worse when we hear that a parent has abused their own child. その虐待そのものも非常にその罪深いことですけれども、ましてや自分の子供を虐待するなどということはもっともっと悪いことですよね。Because they're helpless and で dependent. 子供っていうのは親に頼ってるものだし、自分自身でどうすることもできない、そういう弱い立場にあるからです。I know in my old job, it seems like a past life now. で私のその昔仕事をしてた時のことですけれども、もうそれはなんか過去の仕事のように思いますけれども、We used to encounter some pretty horrific child abuse cases その子供の虐待のケースに何回かあったことがあります。where a parent had been torturing their child で親が子供を強姦したり、拷問したり、or not only sometimes the child abuse would occur in the moment of rage. で大体はその子供を虐待するのは親がね、ものすごく怒って、その時にこう劇場でやっちゃうんですね。And they'll shake the child, you know, the child's crying, and the で子 parents 供が become あまり angry. 泣い And てるから、で親はどうしていいかわからなくて子供を強く揺すってしまう。 then the baby can get brain damage from that. でそうやって強く揺すられることによって赤ちゃんの脳がダメージを受けてしまいます。 They actually call it shaking baby syndrome. で赤ちゃんをこうシェイクする症状というようなね、名前もついてます。 And then they can develop brain damage, or sometimes they actually die. でそうされることによって赤ちゃんはその脳にダメージを受けたり死に至ることもあります。 So, but then there are other cases where over a period of time, the parents starve their kids or torture their kids in different ways. でその長い間かかって親がね、子供にご飯を与えなかったり、さまざまなその拷問を与えたりする、そういうケースもあります。Of course, people all over the world are torturing each other. They're, angry and evil. They just they enjoy causing harm, but causing harm to your own kids, that's the worst. もちろん世界中でね、人々はお互いにそうやって痛めつけ合ってますけれども、親が子供を痛めつけるというのは本当にひどいことです。Yeah, we used to have kids that had been starved. で子供にご飯を与えてご飯をもらえなかった子供がもいました。Burned by cigarettes. タバコでね、そのやけどの跡をつけられた子供もいた。Or they had multiple broken bones. あるいは骨折の跡があったり。And sometimes the parents would try and torture them in a way that you couldn't see it. で、その両親が誰にも見つからないように子供に拷問することもありました。Putting a pillow over their face. で、顔にね、その枕を押し付けたりして。Anyway, now Hiranyakasipu, he has this animosity towards his own son. ヒラニャカシプーはそうやって自分の息子をね、その大嫌いだ、その自分の敵だと思うような心があったんですね。This is about as selfish as you can get. 本当にその自己中心的な考え方のもう最もひどいものだと思います。Really, this is what distinguishes is one way of indicating a person's level of consciousness is how selfish we are. でそうやってその人のその意識の段階を見るにあたって、測るにあたって、その人がどのように自分のことだけを考えているかということを見ることができます。Animals, I was watching the pigeons this morning. で今朝ね、その鳩を見てたんですけれども、動物というのは
they're simply interested in their own survival. で、自分のその生存だけに興味を持っている。You might be friends with another pigeon for a moment, but if there's a morsel of food there, then it's everyone for themselves. 仲のいいね、その鳥の仲間もいるかもしれないけれども、そこにちょっとその食べ物があれば、もうその人は友達ではなくなってしまう。So the そ animal の鳥は。the animal world is a world of fear. だから動物の世界っていうのはいつも動物恐れてなきゃいけないんですね。And everyone is worried about themselves. で、誰もが自分のことだけを心配している。That's the consciousness. そういう意識で動物は生きていま But す。 then we come to human でも consciousness, 人間の意識を見てみると、 and it's still very, very self-centered. やっぱり人間も自分のことだけを考えているんですね。When it comes down to it, everyone, one who is in the lowest level of human consciousness is just worried about themselves. で、その人間の意識の中でも一番下のところに意識を持っている人というのは、やはり自分のことだけを考えています。But as a person advances in consciousness, でも意識が高まるに従って、we should be able to observe within ourselves or within somebody else this competitive spirit will be decreasing, and there'll be a level of selflessness で increasing. 自分の中の意識、そして周りの人の意識というものがだんだん高まっていき、でその自己中心的な考え方というのが減少してくることが見えると思います。I'm thinking of the acronym, what's in it for me? How does that go? WIFM. It's like WIIFM. Yeah. FM is like a radio station, right? で、WIIFM って言うんですけど、FM っていうのはラジオのステーションですよね。What's in it for me? That's like a level of consciousness, so you're tuning で in. Right? 私のために何があるかっていうのはその人の意識のレベルを示してますよね。Even in the lower levels of devotional service, that consciousness is there. で、その献奉仕をやっていてもね、その低い段階でやっているその人の意識というのは、そういう自分中心的なところがあります。We're doing service, でもちろん奉仕はしてるんですけれど but も、 secretly we're hoping to be recognized. でも心の中では人に認めてもらいたいと秘密に思ってる。 There's always this strategy. で、どうやったらね、それを得ることができるかという策略を立てながら奉仕をしてるんですね。 What am I going to get? 何を自分が得るのか。 It's quite ironic, actually, とても皮肉なことですけれども、 because as soon as we are seeking power or control or even our own worth, で、その力を求めたり、誰かをコントロールしようとしたり、その自分のね、価値を求めるときには、 as soon as we seek for value or power outside of our own self, 自分の中にそういうものを求めないで、外からの影響でもってそういうものを求めようとしたら、 we create the very sense of powerlessness and worthlessness でそうす that る we're こと trying to avoid or heal. でそうすることによって自分が癒そうとしているその自分には力がない、自分には自信がないというそういうことをまさにそのことをさらにその深く大きくしてしまいます。 So the further we are in understanding ourselves and our relationship with the Lord, the further away we are from that, the more selfish we are. 主と自分との関係を知るということから離れれば離れるほどその人は自己中心的になってしまいます。 So we can see a real disparity in consciousness between Prahlad Maharaj, pure devotee of the Lord, and Hiranyakasipu, ですからそのヒラニャカシプ who's in the lowest consciousness, human consciousness of selfishness. ヒラニャカシプというのはその人間の最も低いところにある意識ですね。自分だけが自分が良ければいいというその自己中心的な考え方、そういう意識。それとプララダ・マハラジの高い意識との間には大きな違いがあります。Now, Lord Vishnu, earlier on in the story, he predicted when the demigods came to pray to him and ask him for help,
predicted the demise of Hiranyakasipu. で、その半神たちが別神のところに来て、そのヒラニャカシプがね、もうすごく悪くて恐ろしくてたまらないからどうぞ助けてくださいと助けを求めにやってきたときに、今いつなんだっけ、The destruction or the end. どうやったらそれをね、止めることができるかというふうに考えました。He said, Hiranyakasipu, he may be having his way now with the universe, and apparently he can do whatever he wants. で、ヒラニャカシプは今はその自分が好きなようにその宇宙を操っている。But then he said, as soon as he touches a hair on the head of Prahlad, he didn't say a hair on the head, but as soon as he begins to abuse Prahlad, that's going to signal his end. で、しかし、そのヒラニャカシプがパラーダ・マハラージにもう触ったらすぐに彼のその力はだんだん弱くなっていくだろうと。And so Prabhupada, he in this short purport, he talks about how one loses all good qualities, all the results of previous austerities. Basically, one loses all his human value if one offends a pure devotee of the Lord. What to speak if one is actively, で、シュール・パルパダはそのディボーティーをその純粋なディボーティーにオフェンスを犯したならば、その人の前世からのその善行、さまざまな善行の活動の結果、そして苦行の結果というものを全て失うことになるだろうとおっしゃっています。And of course, offenses there's different degrees of offenses. でもちろんそのオフェンスにもさまざまな段階があります。Even in the spiritual sense, but also in normal material laws. で、精神的な意味でもそうですし、その物質的な段階においてもそうですね。And it depends upon our level of ill will. それは私たちがどんなね、その悪い意図を持ってそれを行っているかということに関わります。And how conscious we are when we do something bad or wrong. 悪いことをするときにどのような意識でそれをやっているかということによりますね。Right? If you're driving your car and you hit someone and you kill them. で、例えば車を運転していて誰かにその他の車に当たってその人を殺してしまった。You killed them. もちろんその人は死んだんですけど。You have to suffer some punishment for that. だからその人が相手の人が亡くなったからやっぱりそれに対する罰を受けなきゃいけない。But it wasn't intentional. でもそれは意図的にやったことではない。So then it's called manslaughter. I don't know if you can translate that. 日本語でどう言うだろうか。だから意図的にやらない殺人。無意識的。I think they understand. Right, yeah. And then if you kill somebody in a moment of rage, でもその怒りで起こりまくってる最中に殺してしまったという状態ね。that might be murder too. それはその殺人のね、その劇場による殺人。But if you plan it out, でもちゃんと緻密な計画をして。Aggravate. If you plan it out? No, if you're in rage. If you're in rage, aggravated manslaughter. Anyway. Yeah, they'll call it murder too. Right? So the sentence will be less. だからそういう場合は一番悪い殺人をした時よりもその罪がちょっと軽くなるんですね。If you plan it out and kill someone, それで計画して誰かを殺せば you may get the death penalty. その人はその死刑になるかもしれない。In Japan, they have the death penalty. 日本では死刑ありますよね。But no one talks about it. あんまり人はそういうこと話さない。And the government doesn't ever announce when the criminal is executed. 政府もね、あまりこの人がその死刑になりましたよってことあんまり言わないですよね。And even the prisoners themselves don't know when that day is coming. で、牢屋に入ってる人もね、その死刑の日がいつかってこともよくわからない。It's pretty heavy, actually. Whereas in America, if you have a good lawyer, you can get out of anything practically. アメリカではね、ちゃんといい弁護士がつくとね、
そういうことから全部逃れられる。But you can't escape Yamaraj. でも、ヤマラージのその罰を受けることから逃れることはできません。So this is true that our intention will, even on the material level, will kind of determine the type of punish we'll get for the crime we commit. 物質的なレベルで見てもね、そのどんなその罰が自分のところにやってくるかっていうのは、その自分の意図でもって変わってくるというのを見ることができます。But basically, when you go to jail, you lose everything. 基本的にね、その牢屋に行くということは全てを失うということですよね。You lose your reputation. 自分の名声も失う。And even once you get out, it's very difficult to integrate back into で、 society. その牢屋から出てきてもまた社会に組み込まれるのは非常に難しい。So on the spiritual level, there's also similar reactions, especially to offending devotees. で、精神的なレベルでもその同じようなことが言えます。特にそのディボティにその侮辱を犯すというような罪を犯したときには。So we often make offenses without intending to, just by neglect. それでそのディボティに対するオフェンスにしてもね、その自分が本当はそういう意味で言ったんじゃない、やったんじゃないけれども、その無意識で無知のために言ってしまった、オフェンスを犯してしまったという場合があります。You can say that's the lowest level of manslaughter. でそれはその物質的な意味で言うと、その最低の殺人という、言えるかもしれません。We often offend each other, but we don't intend to. でもちろんそのオフェンスは犯すんですけれども、そういう意図的に犯したものではない。It said that when you see a Vaishnava, if you're not happy, that's an offense. で、バイシナバを見て、その時にハッピーな感情にならなければ、それはオフェンスの一つだとも言われています。Right? And then every year, the devotees from Mayapur and Navadvip and West Bengal, they would go to meet Lord Chaitanya and join the Rath Yatra. で、毎年その西ベンガルのディボティたちがナバドゥイパからマヤプーラから全部集まってチェイタニャシュに会いにそのジャガナットプーリに行きます。And then after the festival, they would all return そし back て home. でそのラフィアトラの祭りの時にまたうちに帰ってきます。And it was a very sad situation to separate from the Lord. そうやって主から離れてうちに帰らなきゃいけないというのは非常に悲しい場面ですね。And often there would be some reflection together. で、そこでもってみんなで感想を言い合うわけです。And some sweet words and then goodbye. でもちろんその、ね、お互いにいい言葉を掛け合って、そしてさよならするわけですけれども。And so there's one village called Kulingagram. クリンガグラムという村がありました。And they're all great devotees of Lord Chaitanya. で、彼ら、そこに住んでいる人たちはみんなチェイタニャ神の素晴らしい敬愛者でした。Lord Chaitanya said even a dog in that city was considered で、 very その町 dirty. の犬でさえもね、その素晴らしい敬愛者だというふうにチェイタニャ神は言いました。And so for a couple of years in a row, the devotees would ask the Lord for guidance and direction. で、その2年間続けて、そこにいた人たちは主にその教えをくださいとお願いしたわけです。So they'd want some direction from the Lord as they were leaving. Please give us some guidance. 自分たちはもうここでね、その村に帰らなきゃいけないから、どうぞ私たちにその指導をしてください。どういう方向に行ったらいいか教えてください。And they would ask, how do we advance in devotional service? で、敬愛奉仕でどうやったら高まるのかというような、ね、質問をするわけです。How do we stay Krishna どうや conscious? ったらクリシュナ意識でずっといることができるのか。 Say chant Hare Krishna and serve the devotees. とそのハレクシュナを唱えてディボティに奉仕をしなさいと。And then that would bring up the question for them, well, how do we know who's a devotee? でそこでもって村の人が聞いたのは、じゃあ一体誰がどういう人がディボティなんですか。
And this happened a couple of years in a row. で、そういうことがね、2年間ぐらい続けて起こったわけです。And the question was always the same, で、同じような質問をいつもする。 but the answer was slightly different. でも、その答えがちょっといつも違うんですね。So the first time they asked that question, who's a devotee? で、最初にそのディボーティーっていうのはどういう人なんですかって聞いたときに、The Lord would said, whoever chants Hare Krishna. 最初の時はその、ハレクリシュナを唱える人はみんなディボーティーだというふうに答えてくださった。And so we learn in the nectar of instruction. その教えの管理のところで学ぶことができますけれども、It's mentioned twice there そこで2回言われてますね。in negative and a positive way. そのいい方法と悪い方法で言われてます。Yeah, that the 6 activities that help one advance in Krishna consciousness and the 6 activities that are obstacles for で、 advancement. クリシュナ意識でその高まっていくの好意的な方法と好意的でない 6個の方法というのが書かれてますよね。And in both cases, there's the emphasis upon association with devotees and avoiding the association of materialistic people. で、その中に両方ともに言われているのが、その敬愛者との交際を持たなきゃいけないということと、敬愛者でない人との交際を避けなければいけないということが言われています。And so then the topic comes up of how to associate. で、そこで、じゃあどういうふうに交際をしていったらいいのかという話が出てきます。And how to associate with the different levels of で、 devotees. そのディボーティーにも様々な段階があるので、そういう人たちとどういうふうに付き合っていったらいいのかと。In fact, Krishna Prabhupada says in one purport, he says that the main purpose of the Hare Krishna movement is to give devotees an opportunity to associate with each other. で、このプラバパータがおっしゃったのは、このハレクリシュナ運動を作ったのは、このディボーティーたちがお互いに交際をすることができるようにこの教会を作ったんだとおっしゃいました。Because that's an essential part of advancement in Krishna で、それは consciousness. クリシュナ意識でもってその高まる非常に大切な点ですから。We need association in order to strengthen ourselves and protect ourselves. でね、自分自身を高めて、自分自身に力を与えて、そしてその高めるためにはその権者の交際が必要だから。Well, practically speaking, too, as human beings, 人間もそうですね。その実践的な面でも人間というものはそういうものです。we want loving relationships. We need that. 私たちは誰もがね、その愛するその関係というのを欲しがっている。We can't live without that. でそういうものがなければ生きていくのも難しいかもしれない。You put in a prisoner in isolation for years and その囚人を独房にね、何年間も閉じ込めたら、 they go crazy. もう本当にその気が狂いますよね。They'll make friends with any living entity they find. そこでその見つけるね、その生命体、どんな生命体、虫とかそういうものであっても、それと仲良くしたいとこう思ってしまう。Even a spider or a cockroach. で、そのゴキブリであっても、クモであってもね、そういうものと仲良くしたいと思ってしまう。Anything that's conscious, even a plant. その植物であってもね、ちょっとだけ意識がある、そういう生き物と仲良くしたいと思ってしまうんですね。And so if we don't find friendship with devotees, then we'll look elsewhere. だからディボーティーの中でその友達関係ができなければ、その外にそういうものを求めてしまう。And so we spend a lot of time trying to figure out how to give Krishna consciousness to others. で、私たちはね、そのクリシュナ意識をどうやったら他の人にこう分けてあげることができるかということに多くの時間を費やしています。And the idea of the society is that once these people become devotees, that they'll have some place to go where they can get nourishment for their Krishna で、 consciousness. この教会があるということは、そういうふうに私たちが分け合った人たちがディボーティーになって、ここに一緒に集まってくることができ、そこで愛の交換をすることができるために、この教会があるんですね。So it becomes like a circle それはそのサークルですね。 or a chain. あるいは鎖のようになります。 When you have a circle and a chain, で、この鎖がね、こういう丸い鎖があるとしたら、 which link is most important? どのつながりが一番大切なんでしょうか？ Huh? Everything, right. もちろん全てが大切ですよね。その一つの鎖でなくて全部の鎖が大切ですよね。 So it's very easy to make a devotee.
だから、ディボティを作るのはそんなに難しいことではない。 compared to keeping a で、ディ devotee. ボティを維持していくのと比べたら。 And so, you know, as institutions and as societies advance, you know, they get more mature. そしてその社会あるいはその組織がより大きくなるに従って、やっぱりそこに中にいる人もね、だんだん円熟していかなきゃいけない。 And they find out the ways to take care of their members. そしてそこに入ってきたメンバーをね、どういうふうにその人たちの面倒を見るかということを学んでいかなきゃいけない。 All the needs. で、彼らの何が一体必要としているかということも知らなきゃいけない。 Social needs as well. で、社会的な必要性もそうです Their ね。 marital needs, their child needs. 結婚した時の結婚したら何が必要か、子供は何が必要かということ。 Actually, all of this is part of preaching. で、それはすべてそのプリーチングの一部だと思い Because ま if you す。 don't have that, で、そういうものがなければ、 if you don't have that sangha, で、そういう産業がなければ、 then even if you make a devotee, you デ won't ボ be able ティ to を keep 作 them. っても、その人たちをずっといらせることはできない。 So then it becomes in vain almost. そしたら一生懸命ね、努力してもそれは無駄になってしまいます。 And we were discussing the other day in the car the term sangha で、この間そのサンガということについてね、車の中でお話をしていまし and た。 what it means. サンガというのはどういう意味か。 And it means, of course, hearing and chanting together. もちろんサンガというのはね、一緒に集まって聞いたり、唱えたりすることだ。 But a sangha is also a place where you can feel safe. でもサンガというのは、そこにいて自分が安全に感じる場所でなければいけない。 What do you mean feel safe? で、安全に感じるというのはどういうことなんでしょうか。 It means where you can spontaneously be yourself. で、それはもう自然とね、自分をさらけ出せる場所というところですね。 If we're afraid that we're going to be judged, で、もし自分はね、こんなことを言ったら、こんなことをしたら批判されるんじゃないだろうかということを恐れているんだったら、 or criticized, あるいは誰かに何か言われるんじゃないか、 or pressured, あるいはなんかこうプレッシャーを受けるんじゃないか、 or controlled, あるいは誰かに支配されるんじゃないか、 or あるいは manipulated, 誰かに使われるんじゃないか。 if we have to be a certain way, で、そういう人と本当の自分じゃないようなふうにね、振る舞わなきゃいけないんじゃないか。 then there's a certain level of fear. そうすると、あるレベルの恐れというものがやっぱり出てきちゃうんですね。 So instead of being honest, we're pretenders で、そこで自分を正直にさらけ出すためにふりをしてしまう。 to avoid being さらけ出さないでふりをしてしまう。で、それは周りからの攻撃を防ぐために自分じゃない自分を出してしまうということですよ So ね。 that kind of situation actually is detrimental to one's spiritual で、 awakening. そういう状態ではね、精神的な目覚めを得るには、それは大きな障害となります。 Because in order to awaken, 目覚めるためには、 in order to become free of our unwanted habits, で自分の望まれない習慣を捨てるためには、 we have to be able to recognize them within ourselves でそういうものが自分の中にあるということをね、見つめなきゃいけない。 and choose to be a servant of Krishna as opposed to trying to be number one. で、自分がナンバーワンになろうという、その代わりにクリシュナの方を選ぶということをやっていかなきゃいけない。 So honesty is very だ important. から正直さっていうのは非常に大切なことです。 And if we are in the habit of pretending to be something we're not, そうやっていつもね、自分でない自分を出していれば、 in order to please everybody else, 周りの人を喜ばせるために、 then we lose that ability to look within ourselves. 自分の中を見つめるというね、そういう力を失ってしまいます。 There's one section in the it's a book by Bhaktivinoda Thakur. バクティベノタクーラが書いた本ですけれども、 The book's not coming to me. The name of the book. Yuga Jiva Dharma. ジャイバダルマという本があります。 There's a Mayavadi sannyasi who becomes a devotee. で、そこでマヤバディのサニヤシがディボーティになったという話があるんですね。
becomes very enthusiastic, put on neck beads. で、そのネックビーズをつけたりね、非常にもう熱心にそれをやってた。And he says to his guru, should I change my dress? で、グルに聞いたんですね。私、その洋服をね、そのディボティのような洋服に変えましょうかと。Should I put on the Vaishnava dress? バイシュナバのドレスを着ましょうか。 And his guru says, not right now. で、グルはね、いやいや、今はいいと。He said, if you become too much focused on your external appearance, その外面的なそのことに頭をずっとこう、そういう時間を費やしたので考えて、そういうことばっかり考えていたら、 you'll lose the ability to look within yourself Did you know? and improve yourself. 自分の内面を見て自分を向上させる、そういう機会をね、失ってしまう。 But he says, as you advance in devotional で、 service, 剣法してもって高まっていくに従って、 you'll naturally know what you need to wear and what you don't need to wear. で、どんなものを着たらいいか、どんなものを着ちゃいけないかということがね、自然に分かるようになってくると。 So how you appear externally is going to be determined how you are internally, as opposed to the opposite. というのは、その自分がその着ているもの、外から見て自分がどういうふうに見えるかというのは、その自分の内面を映し出しているものだということ。 Anyway, I got off the point a little bit. ちょっとポイント外れましたけど。 The point we were originally trying to make is we need the association of devotees, and we want that association to be nourishing and safe. で、その私が言わんとしているところは、私たちにはそのディボーティーの間の交際が必要だと。しかしその交際は安全な場所でなくてはならず、そしてお互いを高めるためのそういう場所でなきゃいけない。 But really, association just means two or more people are together, they are in a relationship. で、そのアソシエーション、交際というのは何かというと、その関係のある人たちが一緒に集まるということですね。And so we need to learn how to function effectively in our relationships with each other. で、そういうお互いの関係の中でどうやったら効果的にいろんなことをできるかということを考えていかなければいけない。 Because we need each other's association, but also to avoid offenses within that association. で、その交際も必要だ。しかしその交際の中で行われるそのオフェンスというものをね、どうやって避けながら協力し合っていくかということを考えていかなきゃいけない。Right. So part of our ritual in the morning is to offer obeisances to the Vaishnavas and to remember how important Vaishnavas are. で、朝もね、みんなでその儀式の一つとしてやりますけれども、それはそのバイシナバに礼を捧げ、尊敬の礼を捧げて、でそういうバイシナバというのはどんなに素晴らしい人かということを自分に思い出させてくれるのが儀式の一部ですよね。Oh, I'm sorry. So it's understood, that when we're all together, there are going to be times when we neglect each other. でもそのたくさんの人が集まればね、やっぱりその一人の人を無視したりするそういう状況も必ず起きてくる。Or ignore each other. あるいは誰かのことをね、その気にかけなかったり。Or misunderstand each other. あるいは誤解したり。It's going to happen. そういうことは必ず起こるんですね。So we have to have a mechanism to be able to communicate with each other in such a way so that we can patch up, the hurt feelings. だからそういう間違いが起きたときにどうやってそれを正すかというね、そういうシステムがなきゃいけない。And clear up the そ misunderstanding. してその誤解を解く、そういうね、方法がなきゃいけない。We should know that it's almost important for us to do that as it is to sit here and hear the Bhagavatam. で、それをする方がこうやって座ってバガバタム聞くよりももっと大切なことかもしれない。Relationship take constant maintenance. で、その人間関係というのは常にそれをいい状態を維持していかなければいけない。We know the three modes. Easy to create. で、3つの様式がありますけれども、 Easy to 作る destroy. のは簡単。で、壊すのも簡単。But difficult to で maintain. も維持するのはとても難しいこと It です。 takes a high level of それ consciousness. は To やっぱり maintain. 高い意識が必要なんですね。So we have to repeatedly,
talk. だから繰り返しね、やっぱりお互いにその話し合わなきゃいけない。And communicate in a way that we clear up そ misunderstandings. してそういうその誤解を解くような方法でね、コミュニケーションを図っていかなければいけない。And we affirm our commitment to each other. そしてお互いにその自分の決意がどんなに固いかということをね、やっぱり知らせていかなきゃ So いけない。that needs to be a regular part of our Sangha. でそれはその私たちのサンガのそのレギュラーでやることにしていかなきゃいけないね。それの一部としなきゃいけない。Now we know. So I spoke more about on that aspect of Vaishnava aparad as opposed to, having malicious intent or ill will towards the Vaishnava. That's definitely going to destroy your devotional service. でもちろんそのディボーティに対するその本当に悪意を持ってね、その犯してしまったオフェンス、そのことでなくて、一応そのサンガのその意図的でないオフェンスについて今話しましたけれども。So I'm talking about the more insidious, subtle offenses that we make to each other that we have to watch out for, and we have to have a mechanism too. でもう少しね、あまりその深くないオフェンスというかね、あまりその悪意を持ってやったオフェンスでないそのオフェンスのことについて話しました。で、そういうことを犯してしまったときにどういうふうに対処していくかという話をしたんですね。And our own Krishna consciousness depends on our ability to associate with each other in a loving, trusting way. で、私たちの自分のクリシュナ意識の段階というのは、そのどういうふうに他のディボーティーとその愛の気持ちを持ってね、付き合っていくことができるかということに頼っています。But I would say the whole movement depends on that. それはもう運動全体がそうですよね。All the effort that we're making to spread Krishna consciousness to others. で、私たちがそのしている努力、クリシュナ意識を広めようとしているその努力というのは、We have to have a safe and nourishing place for people to come. そういう安全でみんながこう高まっていけるそういうね場所にしなければいけない。So on that, I will finish talking. Yes, Vaisesika Prabhu. When you were talking about creating a safe environment, 安全な場所を作るということをおっしゃいましたけれども、I was just remembering how when Nicole and I had programs at our house, we always try to create a safe environment. で、私はその自分の奥さんのニラクーラさんと、そのプログラムをね、自分の家でやった時にはね、そこではやっぱりその安全な場所を作るということに心を向けていました。And some of that included uninviting people who disturb the environment. で、それはその安全な場所を作るにあたって私たちが考えたのは、そのある人はね、やっぱりそこに招待しない。その場所を壊すような人はそこに招待しないということが含まれました。I appreciated the overarching way in which you described how we have to be tolerant and allow people to be themselves. で、その忍耐強くなってね、その人をそのありのままに受け入れるというそういうようなことをお話ししてくれたことに感謝しますけれども。But I wonder if you could give the other side of it, where we have to protect the environment from some people who, when they are themselves, inherently disturb other people. Yeah. で、その人がその自分のままの自分を出したときにね、他の人に迷惑がかかるような人、そういう人に対してどういうふうに対処していったらいいかということをちょっとお話ししていただけますか。My question is how to balance the two things. で、その2つをどういうふうにね、調和していったらいいのか。Yeah, it's a very important point. 非常に大切な点ですね。Part of relationships means having boundaries. で、その人間関係の中ではね、やっぱりそのバウンダリーがなきゃいけない。境界がなきゃいけない。Right? We have a saying in English, good fences make good neighbors. で、アメリカのことわざで言うんですけれどもね、いい塀があると、その近所関係も良くなるというようなね、言い方があります。The spiritual world has a boundary, the Viraja River.
で、精神科医にもね、ブラジャーリバーという川がある、その教会がありますね。Not anybody can just go there. で、そこには誰でもが行けるわけではない。And Lord Chaitanya had a boundary for his evening kirtans. チェイタニア神も彼のその夜のキルタンの時にね、教会がありましたよね。Not everybody could come in. 誰もがそのキルタンに行けるわけではなかった。And so the normal boundary is when I go to your house. 普通の意味でのバウンダリー、その教会っていうのは、例えば誰かの家に行く。I act as a guest. それは自分はお客さんとして行くわけですよね。And you're the host. で、あなたがそこのホストだと。And I respect your space. だからあなたの場所を尊敬する。And I'm very careful about, how I behave in your house. だからあなたのうちで自分がそこで何をするかということにやっぱり注意を払いますよね。If I don't respect that boundary, でもその教会というものを尊敬しなければ、I just go into your refrigerator and start eating whatever I want. あなたのその冷蔵庫に行ってね、自分の欲しいものを食べ始めるでしょう。You may have to throw me out of your house. そしたらそのうちからね、出てってもらわなきゃいけない。But at the same time, we may have to throw somebody out of our house. We try not to throw them out of our heart. でもその人そのものをね、うちから追い出しても、その人の心までね、追い出すようなことをしないかもしれないね。So those devotees who are envious and who aren't psychologically mature or socially mature, that have mental problems and cannot socialize in a normal way. で、例えばディボーティーが普通の人とちょっと違ってね、精神的にちょっとおかしいなと思う、そういう人がいたとしますよね。What was the first one? I don't know. Can't associate with people. だから他の人とね、うまく付き合えない。そういうグループの中でうまくやっていけない人、その精神的な問題があってやっていけない人。Yeah, I mean, some people are, have personality disorders. They can function, at work or whatever, but in a social environment, they have difficulties due to their, heavy conditioning. 例えば会社なんかではちゃんと会社にいて仕事したりもできるかもしれないけれども、人の集まりの中で人とつながれない人、話せない人っていうのはいますよね。なんだっけ、アスペルガーみたいな人。Or they can't control their anger. あるいは自分がものすごく怒った時にもそれをコントロールすることができなくなってしまうような人。他の人をね、何とかしてコントロールしようという思いが強い人。So those people, they may not be, we may have to keep them at a distance in our life. で、そういう人とはちょっと距離を置かなければならないかもしれません。And it's even recommended for those, that we avoid very envious, disturbed individuals. で、そういうふうに非常に妬み深かったり、やっぱり心がね、ちょっと歪んでいる人というのは避けなければいけないということも経典では勧められています。It's not healthy for us, and it may not be healthy for the group. で、自分にとっても健全ではないし、そのグループにとってもいいことではない。Anything to add on that point? Well, just that sometimes it's very subtle. それ目に見えない段階でそういうことが起こっていることもありますよね。But it's obvious that somebody's crazy, they can't talk with a normal voice or they can't talk to people civilly. It becomes very obvious that they can't interact in a normal way. 普通な振る舞いができない、例えば声がものすごく大きくなってそれを沈めることができなかったりね、そうやって人とのつながりの中でうまくやっていけないって誰の目から見ても分かることだと思います。But when we have an organization, any organization, you have to have, you have the right to create your own mood and method. で、組織があるっていうことはね、その組織の中でその組織の持っているムードというものを作っていかなきゃいけない。そういう権利があるはずですよね。That's what makes it an organization. It's an organ. It's got its own definition of what it is. だからその組織というものはどういうものかというね、その定義をそれぞれの組織が持ってるわけです。だからそれをキープしていかなきゃいけないわけでしょ。And then I find people come in all the time that
seem perfectly sane, and they know how to interact with everybody perfectly, except that they have maybe a motive that is not in tune with the rest of the organization. And that's very hard to detect sometimes, or it's hard to defend. Because you can say like, oh, is it perfectly normal? But you know, there's something insidious about it. その組織に入ってくる人の中で、ちゃんと人とも話ができる、ちゃんと普通に話ができる、そういう人であっても、例えば心の中でね、なんか別の動機を持ってそこに入ってくる。そういう人がここにちゃんとマッチしないっていうのが分かるのはちょっと難しいかもしれない。What do you do then, Satyadeva? そういう時はどうしたらいいんですか？ The guillotine. ギロチン。Well, I guess first you talk to them. まあ最初はね、その人と話をして、try and find out what their motivation is. でその人がどんな動機でそうここに来たのかということを見つけます。And let them know that you know. で、自分はじゃああなたのことをちゃんと分かりましたと。Give them a second chance. そしてまたセカンドチャンスを与えてあげてもいいでしょう。And then if they cross the boundary again, でももう一度その境界線を越えたら、then they have to be asked to leave. そしたらその人はちょっとね、出てってもらわなきゃいけないかもしれない。That's what I would do. そういうふうに私はします。私だったらそうします。取締式の社会でこうやってると、チャイタニアのムーブメントってすごい意義深いムーブメント。どんな人でも。そこにもバウンダリーがあるということで、そういうことを感じますけど。So in Chaitanya Mahaprabhu's movement, it's very jihibukai, very merciful. So there's, but even within that, I understood that there is some limit, はい。それでこうもうすでにほらバウンダリーといってもアシュラマとか、もうすでに献身者になってると。で、その中で、結構非常識的なことが僕もそういうのありますけど、行われることがとても多くなってきてる。昔に比べて僕は体験してるんですけど。I feel recently, even more than before, within the ashram itself, the people who are already a devotee, there are many things like it happens, it's not normal. I feel those things happen, including myself, he says. バイセルシカからちょっと相談をで、それをフォーマットして、ドキュメントで書いてね、こうちゃんとそれに対して対応する。そういうことをやったら、こういうペナルティーというかね、ありますよ。で、そこで僕はすごくそうだなと思ったのは、やっぱり力っていうものがないと、やっぱり警察がね、サッチャさんも警察関係だったと思うんですけど、力、そのことも僕もすごく印象に残ってるんですけど、そういうものをある程度持ってなければ、例えば他の国から攻められればやっぱり守んなきゃいけない。そういう力っていうのを発揮することがすごく必要だ。でそれなければ、もうどんどん中に暴力になっちゃって、ものすごい乱れちゃうわけですね。そのルールを、ちゃんとすごく常識的なところから書いておかないと、これ当然わかるだろうっていうことが結構国によって文化も違うのもあるけど、下流が進んでくるとそういうことも身になってしまうということを最近感じて。So he's been feeling within ashrams there are many problems and some people act abnormal ways, but you have to have a strength to enforce, if you make rule, okay, this is not allowed in ashram, then you have to have you have to have a strength to say no. You have to have a strength to enforce this rule to the person who came over the boundaries. So he's been feeling like when you are having a war, there's a different rules and people attack, then you have to protect yourself. But in order to protect yourself, you have to have some kind of strength. So he feels the need of own strength as well. Okay.
No, I would say, especially ashrams or monasteries. 特にアシュラムとかね、お坊さんたちが一緒に住むようなところ、or any organization. どんな組織であったとしても、they have certain standards. やっぱりある程度の基準がなきゃいけないですよね。And those standards, everyone has to be aware of and know. で、誰もどういう基準があるのかということを知らなきゃいけない。If they don't abide by those standards, で、それを守られることができなければ、they can't stay. そこにいることはできないね。So, just like when the temples first started, で、お寺が最初に始められた頃には、there was a standard. やっぱりある程度の基準があったんですね。 Four regulated principles, 16 rounds, attend all the programs, go out on Harinam. で、4つの規則を守る、16週唱える、ハリナマに毎日行くっていうようなね、基準があったわけです。And really, that's a pretty, in some ways, it's a pretty open, temples were pretty open places. 昔はね、テンプルってもっとちょっと扉が開いてたね。But most organizations, they not only have very high standards, but they're very selective about the people that come in. でも大体の組織というのはどういう人をそこに入れるかとかね、どういう人がそこにとどまれるかとかいうことに対して非常に厳しいルールがあります。My uncle was a Catholic priest. で、私のおじさんはキリスト教の宣教師だったんですけれども、 Before he could even be ordained as a priest, 宣教師になる前に he had to have at least a 4-year college degree. 4年間大学でね、勉強しなきゃいけなかった。You had to, most organizations, you have to show that you're established in the material world before you can で、大体普通の組織 enter で the はね、 spiritual こ world. の精神的な世界に入る前にね、自分はちゃんとこの物質世界でちゃんとこうやって勉強して、ちゃんとした人ですよというような証書みたいなものがなきゃいけなかったね。You have to establish that you are a responsible, で、自分にはちゃんと責任を取れるし、 self-sufficient person. で、自分でいろんなことをちゃんとやって生きていけるというような、 Before you can even get close to an ashram. そういうアシュラムに入る前にね、すでにそのくらいの物質的な資格も必要だ。And so we need to also become like that. in my 私たちの opinion. 組織もやっぱりそういうふうになっていかなきゃいけないでしょう。 Most people are not meant to live in the ashram. だから、 They just meant to temporarily be trained. で、アシュラムでもってそこでトレーニングされるのは、短い期間ね、トレーニングされるのはいい。でも、そこにずっと住み続けるっていう、ね、そういう話ではないということですね。There may be a few individuals who are, qualified for the life of a monk. で、要するにお坊さんとして一生を過ごすわけですから、そういう覚悟があって、そういう資格がない人がずっとお寺に住むということはね。And others just come temporarily for training. で、そうやって一生を通じてそういうふうにできない人は、やっぱり短い期間だけそこにいて勉強する期間。And even those that we accept for training, we have to be very で、そ selective. こでもって勉強しに来た人だっても、やっぱり選び抜かれた人が来るべき場所ですよね。Even to join a Vipassana retreat, you're evaluated first. They just don't let anyone in. ビパサナの瞑想のワークショップみたいなのがあるんですけど、そんな小さなところに行くだけでもね、前にやっぱり選別されるんですね。Okay, we better end now. Thank you. All glories to Prabhupada, all glories to Srimad Bhagavatam. Satyadeva Prabhu ki jai.